Hola, amigo, ¿cómo te sientes? Muy bien, listo para la acción. Sí, respecto a eso, tengo una buena noticia. Tú, mi amigo, tienes un retiro anticipado. ¿Retiro anticipado? Claro, vas a poder jugar mucho golf y pasar el tiempo con los nietos. Yo no tengo nietos. Oye, ahora podrás tener algunos, créeme, es lo mejor. Nos vemos luego, amigo. Mm. Espera, ¿qué acaba de pasar? Te despedí. Bien, solo preguntaba.